नुमित खरनिगी मतुंगदनी अयुकी सा इसिंग थोंगनरिंगैगी मतांगदुनी इंदु मसागी मनाक्ता संगसिलक्लगा फमथरई पुमेनबदो कागी सोफादुदा फमलगा लेरंबनी अदुबो इखंग खंगौदा ममाइबे मना मनाक्ता लाक्लगा जंगसिलक्तुना फमथरकपदुदा मसादो मसी खसिक लेंगदुना ममादी येंगलमी फलम इंदु तपना वा हाइरई थबक चतोइरा ngasiso imagi पुमहेनबना होय चतोकनी असोम घरीरोंगी मफमदुदा हाइदोकलुगेना खली ngasiदी ओ अदो कयागेमा ngasiदी थबक तो लेपो चलुरनु इमा थबक अमा ओइना हाइरगे नंगोंदा पुमहेनबना सत कई थबक नो आइसे हाइरगे मुना ताव नंग यादबसु यारोय ngamloi haina sienbasu yaroi ko पुमहेनबा ममाइबे मदा येंगलई खंगनिंगबा पोपु मतौदा अदुगा करी थबक ओइदोइनो इमादुबो अतै नतेदा इमौसी युम सिदा लाकपदगी अइना मागिसु करी मत लैबीबा थुनबीबा ngamद्रि अदुना इमागी सेल खरा लैरिबसिना इमोगी करी नो लैबी खुदपी तौगे खनबा पुमहेनबा मयोल सनागी मतंग ओइरकपदुदा हैनद्रदुना इमा इंदु तासिनदना मखुद खुसाद सीनब खुदोप अमगा मफी मरोल खरगा लैबीगे खली इमाना मदु लैबदो नंगा सतमिनदुना लोइना तौमिनरुसो ngasiदी अदो हाइबनी पुमहेनबना थुना अस ऐ ngमोइबा इमागोइना सलो ऐ थबक चतकदोइनी इमागी पुमहेनबा नंगी थबकतो ngasiदी लेपो हाइदना इमाना ngसाइना हाइख्रे ऐना हाइबु वासिदा नंग इंदना चेनगे खनबदी खक यारोइना इमाना इमा हाइबसिनिको ngasiगी नुमित्ता नंगा इमौगा पुन्ना चतमिनरगा इमौगी खुदोपसु कोनबिरुगदबनी सना साफमदा अदुगा मफी मरोल फी फनेक्सु लैबा चतमिनगदबनी ऐ ngamloi इमा करिगी ngamदबनो ngamदबसु क्या यारोये पुमहेनबदो तुमिन लैसिनख्रे इंदुना मखा तारदुना हाइरई नसागी नुपीनी लैरिबा इमौ असे नंगा लुहोंगदुन लैमिनरबा अदुगा नंगना करी मिट येंगनो हौजिक फाउबा इमौसिदी येंगलिबा मिट येंगसे नंगे अरानबा असोइबा मिट येंगदो हंदो क्याम थुन हंदो पुमहेनबा दुमक पाकुम पिरक्ते ममाइबेमा इंदुदी पेंद्रदुना हेन हाइरिवा नंगसे अइना असुक तांगना फंगजबा इसान अइना द हाइरिबा मखैसु इल्लगा लाकबा अइगी इचा मरमोकपनी नंगसे अदुबु करिगिनो नंगना हंदकी मतंगसिदा असुक मनुंग कनसिंदुना अइंगोंदा मदी लुहोंगदुना लाकलबी नंगी नुपीदा मुक्लिबा अमुकपा थंगलिबसे मसी कइगिनो करिगिनो इमागी पुमहेनबा हायो मसी करिगिनो नंगबु इसा ओइना फंगजबगी महिरो ngasi तौरिबा उरिबा मयामसिंग ngase इमाना इमा कइगिनो इमाना अहेनबा अतोपा मरी लेनदबा वा मयाममा पोपथोकलगा हाइबिरिबसिंगदुबो इमाना हारिबसे नंगी मतौ नंगी नाओंगदुना पेंददुना हारि थोइना हाइगे याउना हाइरिबनिने आइगिसे इमा नचागी पुकनिंग वखलसे पाक हेक्ता होंगो हाइबदी यागंते निंगकिबा पाउंकी पोसक अमदा अदुम पाउंगले मदु फंगजिबा फाउबा निंगाइ लेपते हाइबसी इमासु खंबिरिबा नत्र सबजाना इमागी पुमहेनबा मदुगी नंगी मरैदो मतंग सिदा चनरोइने नंगी निंगकिबा होंगदबदो तांजा सिददी मदु सिजिनफम लैते स्वाइसिदा नते अदुदि ngaiko नंगना हाइरिसे हौजिक फाउबा नंग नसा लुहोंगलबसी फाउबदा नुपीदो नुंगसिरी सी हाइबा नत्रो अदुगा करिगिनो नंगना नुपी सिसेनसिलक्लिबसिना मरम करिगिनो नंगना इमौ मयोल सनापुरगा लाक्लिबसिबो पुमहेनबना इमा नचा वा अनिरक सुना हंजिन हाइनिंगते नुमित्तुगी निंगसिंगबा ngamdaba ग्यान तादना थोखिबा थौदुक्तसु ऐ निंगसिंगबा खंजिलुबा मत पामदीमा मदु पामद्रे हाइरगा करिगी हौखिबा तामनख्रबी मरम चटमोट बिमाबुदी करिगी नंगना नुंगसिरी हा सुं करिगी नुंगसिदुना मितादुना लैरी पुमहेनबा ममा इंदुदा मुन्ना येंगलक्तुना इमा कइदनो कराइदनो माना मरम चटमोट बि ओइरिसे नते नचाना कोक ngawgado मौंगदा नहालमदगी इमाना पाखोंगुम वाहंगना चनबिरिबा मयामसि कइनो मसि कइनो इमा माना कनादा मरम चटमोटपी ओइरुबा लैगे कनादा माना अरोनबा लोना चटपा लोन चटखिबा लैगे हाइबियो इमा नचादा हाइबियो
Induna pumhenba madugi matam oiche hauzik madu khangbagi kanabagi matam oiche aidi nang madu khangbagi atopa nupisi pusilakli boi ningmani haraururibani adu phare yar hauzikti haukrabdi haukri nate ima imagi wado mayek singbiu imagi wa munna mayek singna haibiu ima Indudu phamlibadudi haugatkri aduga imagi pumhenba angang sa sadana angangi wakal sielaga leiranu yumba lambida khongdairaklaba haibasi yam lubani turilgi nunglaingoidagi suhena kuppi haina hainaribani madunane nang kanadaba ahenba lamhaigi wakal khanganu nangna tawribado madu thado thuna wakal hongnaba taw ima phare aina ima nausik hairamba chatpagi haibado soiba yaroi nangna ngamduna lona chatkibasu yaroi ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯏꯃꯧꯒꯅ ꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕ ꯑꯩ ꯑꯇꯩ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯏꯟꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯠꯄ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯥ ꯁꯨꯛꯇꯧ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯃꯛꯅ ꯂꯨꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯁꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯟꯖꯤꯟ ꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯏꯟꯗꯨꯗꯨ ꯃꯣꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯧꯒꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯝꯈꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯐꯤ ꯈꯔ ꯊꯣꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯅ ꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯏꯟꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯨꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯗꯥꯍꯦꯟꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯅꯝ ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯅꯐꯤ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯧꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯖ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯖꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞꯈ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯕꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ
Pumhenba mapanda phamlaga leiri Mayol Sanabu thoklakpa ngaina. Som imungda Mayol Sanasu mapi maroldu hongli. Masu ayingbada pi phanek sut tawraga khajikak chamta keduna thorakli. Thorakpaga mamai be ma induga mayok nei Mayol Sana induda khurumduna. Ima thoksaruki gi namau. Indu mamau ba hogat biduna. Yare chalo ningthina. Hoi ma. Mayol Sana indudagi na thairakduna khongthangdu thangba howi. Madudi induna khonjel haurap laurapna. Hey, nang ya pa masingdo mangonda nang da henda hairaga leheluko imau ibema ima na silwata na pikrabani sana sapham da na sanglaga singlamo nangi khudop ama apa ma yaurasu adam hek laisilaga oina lao. Mayol Sana no fe tawna nungsina manemda. Hoi ma namau soidana loina tawjaraki. Chalo chalo. Mayol Sana mapal thorakli pumhenbasu sumangda leiri. Mayol Sana na thorakpagi makoldu tabada pumhenbadu phat yengkhalai. Mana yenglakpada Mayol Sana su mangonda yenglaga leirami. Anido khanghauda mikup amada phat michanaki. Adubu phat pumhenba mamaidu leithokiduna Mayol Sana bu khangda uda saraga garigi thongdu hangdoktuna kakhatkre. Mayol Sana su pumhenbagi mataudu munna yengla matung amukhak nokphe tawraga tapli laktuna pumhenbagi nakan gi sittuda karaktuna phamlakle. Mayol Sana nek phamlakpaga pumhenbasu garidu wala ngangda thauba hauki. Garidu mate khara khajik thawraklaga main road taba matang adwaida chapleplaga khamkhri. Gari khamlakpaduda Mayol Sana do pumhenbadi yenglai aduga taplapna. Kai to ba yarigi da hen. Pumhenba wala ngangda mamai be mana pirakpa sel singdo Mayol Sana da pirai. Mayol Sana do hena ngaksana duna. Kai gi sel singno sina kai gi oidoino. Pumhenbana sat khonjel do isau saugatpa matauda. Imana pirakpadudi nangi pot leinab adu pau khangtro. Natraga khangna khangsinadabigi hangliro. Mayol Sana na tapna. Nati ai singna khangdabagi hangbani. Se toksilo thuna. Mayol Sana masado ithak thakpa iki kiba maloina duna sel do lawi. Pumhenba Mayol Sana na sel do lawkra matung amuk hairai. Aduga nanga tana pot leibadudi chatpa ngamroi yararoi. Kaigi no dahen imanadi aikhoni salaga leiba yoina hairibadudi. Pumhenbana sat adu dai khangni ai thabak lei hausi kauri. Oh. Mayol Sana tumin leikri Pumhenbana. Aduna nang swaisa lehor kumhor. Mayol Sana do taha. Kamaina dudi ai kamaina potsi leiba satoino natraga dahen ai yumda thenjin biramo. Tawbadu ngamlaga nathanda nangi na phi phawba leiba satpa ngamjaroidra haise. Mayol Sana tumin leikri Pumhenbana makha taraktuna. Line gari senmani tu asida parking leiri asidagi gari pharaga tonglaga satkro. Mayol Sana wa machet amata phawba haida gari gi thongdo hangdoke tawi. Mahak Pumhenbada waruba pokre adubu Pumhenbana sat khonjal horamna. Ngaiko kainonga haikigadaba leiri. Mayol Sana mamaidu tapnamuk laisilaktuna. Karimu watlige. Mayol Sana gi wahaiduda amadi mataududa Mayol Sana nungaitri haiba waraukra haiba Pumhenba khangi. Adubu khanglasu khangsinadaba saduna adumak magi aningbasingdo hairi. Aduga horen imadadi nangna khumgadawani oidaba hairaga. Kai oidaba. Aiga dum chatli aiga pochai singlai bisatminai adum loina yaina. Mayol Sana do Pumhenbagi wahaiduda mahak marau leina munna Pumhenbadi yenglai aduga. Sengna dahengi thabak leibibra natraga leibidabra. Pumhenbasu sak itata khatna sauningba khondada. Lei taba nangi na thongnati nangi pana phamnati. Aina haibasingdo adudang thaw. Mayol Sana tapna. Hoi phari loirabra dahengi haigadauba. Imada mengadauba wafam haiba loirabra. Hoi loire kumkiyarni na. Mayol Sana do garidagi kumkri. Madu uraga Pumhenba ningba thungli haibagi matagum amuktang usitana noi. Aduga garido prap thauduna chatkre masindadi sole asu. Aingonda henjilak saraduna aina phatloina phatradi garido bangamdoiba. Mayol Sana di thaukhriba Pumhenbagi gariduda yamunna yengduna machidu leplaga lehore nungaitana. Yengna lepna tumin haisai.
ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯔꯩ ꯁꯥꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯩ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯅꯤ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯀꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯨ ꯆꯤꯟꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛ ꯇꯧꯔꯨꯗꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯪꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯩꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯝꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯄꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯅ ꯐꯥꯎꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯈꯨꯊꯤꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯩꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯛ ꯃꯨꯟꯕꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯨꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯑꯐꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯞꯄꯁꯨ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯦꯕꯥꯎꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕꯒꯤ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤꯗꯤꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯂꯛꯀꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯏꯆꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯤꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯏꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅꯀꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕు ꯋꯥꯍꯜꯂꯅꯨꯀꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯅꯨꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯈꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯨꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯦ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯁꯨ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯃꯝꯇꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯝꯇꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ